Rajdhani Public School. When you choose a school for your child, you are taking the most defining steps that will determine the next 15 formative years of the child, the crucial years that shape his or her personality, preparing him for life itself. We understand that as a parent, your first concern is the safety of the child and safe transportation facilities. Our school provides regular day boarding buses that ply to collect and drop children from areas in Greater Guwahati up to Jagir Road. Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa koborona da·o na·simang niangenga, ma·sirabo channel-ko. Da·alni tarik April 29, 2023, Sonibar sal sakantinan. Attamna an·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, ian Shillongo me·chikma saksako uni segipa aditan dokpretpeta. Uni ja·mande uko police-rang arrest ka·a. Koborrangko man·soani gitade, ia Toktir Sintang, jean CID quarter-o donggipa mande ong·a, ua jikgipa aro uni bi·sarangko salantin dokronga, andaken batanggipa salo dokgipade, aditan ning·tuangaha, ba bilongen an·chipari ong·ako nikna gita man·a. Na·simangna noksao blur ong·e photo-ko mesokatenga. Ian an·chi ong·gipa photo ong·a, jean me·chikmani skooni ong·katengachim. Da me·chikma ba uni jikgipa uni kosako FIR ka·na bilongen kenengachim. Haida uko tomki on·erang donangenggen ine da uko rimanggipa manderang parakataha. Jikgipa aditan an·chipari ong·ani a·selo police-rang ia mandeko arrest ka·ona sokaiaha FIR ka·jaoba. Da·o jikgipana ka·sagijagipa mandede maming saloba nokdango tom·tomaniko ra·bajawa, jekon an·ching da·o noksao nikna gita man·enga. Pangnaba jikde so·so jengjeng ong·onan sokangaigen aro an·chipari ong·onan nikangaigen. Uni a·selo manderang an·tangtangni jikdena ka·sapachina uamangba mandesa ong·a. An·ching minggipin koborona i·baskana. Skangba nang·ni na·aio maibane kimina, maibane maiba ode nang·ni maibane. Na an·tangni maiba kusi na maiba nang·ni be·en bimang kusi. Na an·tang mangrang pujengjok, an·chi nakpile jokenga. Mandera an·chija, an·chi jokon maiba ong·ja. Ukode nina nanggenba. Minggipin kobor, da Williamnagar aro Nongstoino ia radio facilities-ko an·chingni Prime Minister Narendra Modi on·genok. Koborrangko man·soani gitade, adita sal somoionan Williamnagaro aro Nongstoino ia radio facilities-rang dongja. Da iani a·selon radio-ba knanaba phone-rango ba garirangode man·jachim. Indiba da·ode Nongstoinoba aro Williamnagaroba ia koborrangko ba ia u·iatanirangko, babaskobade gitrangko aro dingtang dingtang program-rangko ia Williamnagarni radio station-oniba da·o ta·raken u·iatgenok ine u·iataha. Prime Minister Narendra Modi batanggipa salo ia transmitter 100 watt-niko inauguration ka·aha. Ian gitalgipa transmitter-rang ong·a, jekon broadcast ka·anggen Nongstoinode 101.1 channel-o aro Williamnagarode 101.9 channel-o. Da·o ia Hindi ku·sikchi ong·gen, Garo ku·sikchi ong·gen, ma Khasi, ma Jaintia, iako ma·sina gita man·kuja. Indiba ja·mano saobarang garirango wate nia ong·ode na·simang an·tangan ma·siangaigen mai ku·sikchi watenga. Iano gitrangkoba, dingtang dingtang program-ni u·iatanirangkoba, aro baskobade poraia skiani bidingoba skianggen, aro git doka damanirangkoba on·anggen ine da koborrangko parakatgiparangna u·iataha. Ian bilongen kusini kobor ong·a Williamnagarni aro Nongstoinni manderangna ine parakata. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor, ma·gipa aro uni bi·sa sakgni apsan Udalgurio ba Assamo batanggipa skuba salni pringchipak suicide ka·e siaha. Koborrangko man·soani gitade, ia me·chikmani segipara Gujarato company-o kam ka·engachim aro je tangka paisa watna gita nangachim ua gimikkon segipade waratpaengachim. Da maini a·selo ia sakgittam sina gita nangaha ba siani dal·begipa ja·kuko de·aha, uko darangan ma·sija. Da nikgiparangni u·iatani gitade, batanggipa Bristibar salo mangmangon ua bi·sa donga, ua bi·sa sakgnioni saksa jean dal·gipachim uko admission ka·na gita rimangaha, aro unon hostel-on bide dongainok ine ma·gipaba u·iataha. Indiba skuba salni pringchipak mai ong·a, uko darangan aganna gita man·ja, indiba sakgittaman ia train re·bagipao chokone an·tangni janggikon galangskaha. Manderangde jeko nika ukon parakataha, aro ning·ani kattakode uamangba ma·sija. bi·sa school admission ka·pileba ua janggi ra·ona soka. Haida main ong·egen uko jinmade ma·sija. An·ching minggipin koborona i·baskana. মাকো আছিল। কিহৰ কাৰণ হ'ব পাৰে এনেকা? এইটো কিহৰ কাৰণে হ'ব, এইটোতো গম নাপায় কোনে। যে মংগলবাৰে পোৱালিটোক আনিব গৈছিল ৰৌতাত। ৰৌতাত এডমিশ্যন কৰিছিল হোষ্টেলত। ল'ৰাটোক? ল'ৰাটোক। তো হোষ্টেলৰ পৰা আনিলে মংগলবাৰে। আনোতে এক ৰাতি থাকিলে, মংগলবাৰে ৰাতিটো ইয়াতে, আৰু বুধবাৰে পুৱাতে ওলাই গ'ল সিহঁতে 7টা বজাত, যে যেনেকুৱা হোষ্টেলত পাম বুলি। হোষ্টেলত পাম বুলি ওলাই গ'ল। মানে বুধবাৰে পুৱাতে ওলোৱা মানুহ মানে আৰু ঘূৰিয়ে নাহিল। Minggipin kobor, biao an·senge chroke donggipa manderangko, mane ma·sigijagipa saksa bia china napaemna churi bokote so·otaha. Koborrangko man·soani gitade, ian Katihar District, Biharni Dighi minggipa songo ong·a, jeo ia a·sel ong·aha. Ia bia ong·gipa somoio batanggipa Skuba salo, me·asa sakgnira git watgipao chrokpaengachim. Aro ua chrokmiting somoion mande saksa churi bokote re·baemna su·chokeaha. Ua mande su·chokgipa unon siaha indiba, sakgipinkoba ia mande su·chokna gita jotton ka·achim indiba, uade da·o tangkua ineming koborko on·aha. Uno donggipa manderang joljolan ua mande sakgnikon medical college aro hospitalchina rimangaha indiba saksa uno an·tangni janggi galaha aro saksako doctorrang jokatna gita man·a ine policerang da·o parakata. Ta·raken ia mandeko rimgen aro da·o uko sandienga, da·o ia mande kate dongenga ineming policerang jinmana parakata. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor, ian first year student baksa second year studentrang dakgrikaha, jekon video aditan viral ong·ako nikna gita man·enga. Koborrangko man·soani gitade ian Uttar Pradesh, Greater Noida-o ong·a, aro ian Dhankar district-ni ning·o ga·aka. Ia university-o ia maini a·selo ia studentrangara dakgrikaha darangan agana gita man·ja. Iano first year-ni studentrang uamangko ragging ka·na jotton ka·a, ma first year-ni studentko ba me·chikko second year-ni studentrang namnikachima, mikchana jotton ka·achima, ma mai mancha ong·achima, ukode agana gita da·ona king man·kuja. Da·o university-ni principalrang aro college-ni dilgiparang iani kosako namen meeting ka·emna rakbea ja·ku de·gen aro police-naba uiatgen ine uamang parakataha. Da·o bebe gita ia manderang police station-chi rimange biming segatahaode uamangni future-de indin ong·ainok, uamang government job-ko man·jawaha. Business ka·na agre, ba pakora jo·e palana agre. Ia video-ni comment-rangba bilongen dingtang dingtangrangko review-rangko man·aha. Indakgipa dakgrikanirangde college life-rangode dongaigen. Aro iako record ka·e upload ka·na gita nangja. Iade university-ni gitan iako resolve ka·aigen, solve ka·aigen, una ia dakgiparangko upload ka·na gita nangja. Ia chapri Instagrammer-rang indake upload ka·ronga ineming post ka·ska. An·chingni koborde ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina.